Komisaun B hamutuk ho ministériu relevante diskute kona-ba lei presesaun protokolu Estadu nian. Kinta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru no defeza seguransa, marka audiénsia ho ministériu tolu, ne'ebé kompostu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Ministériu Defeza, no Ministériu Administrasaun Estatál, hodi diskute kona-ba lei presedénsia ne'ebé governu aprova ona iha jullu tinan 2024. Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker, afirma, audiénsia ho ministériu tolu ne'e atu haree fila fali ba lei presedénsia protokolu Estadu ne'ebé aprova ona iha tinan 2024, maibé sei iha preokupasaun husi Ministériu Defeza, tanba konsidera lei refere sei iha lakunas balu ne'ebé presiza kompleta, liuliu kona-ba kolokasaun iha parte balun seidauk hatuur tuir nivel. Komisaun B realiza audiénsia públika ida ho ministériu relevantes, hanesan Ministériu Defeza, Ministériu Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun, Ministériu Estatál, parte relevante sira. Ida-ne'e mak objetivu ba audiénsia nian. Atu haree fila fali lei presedénsia protokolu Estadu. Aproveita atu informa ba públiku katak lei presedénsia protokolu Estadu aprovadu no promulgadu iha 2024. Maibé, depois de lei ne'e promulga, sei iha nafatin preokupasoens husi parte Ministériu Defeza nian, liuliu Estadu-Maiór Jenerál das F-FDTL, konsidera katak lei ne'e sei iha lakunas balu ne'ebé presiza kompleta. Tanba ne'e maka Komisaun B realiza audiénsia públika ida-ne'e atu rona esplikasoens ka razoens sira husi lamentasoens ne'e, husi preokupasoens ne'e. Para depois parte governu bele tuur hamutuk atu kria lalais dekretu de implementasaun. Nune'e hodi implementa tanba ita hotu hatene katak liu tiha 24 anos, ohin loron ita seidauk iha lei protokolu Estadu. I realmente ita hotu hatene katak ohin ita mós halo parte hanesan membru ASEAN, nasoens Sudoeste Aziátiku. Ita konsiente katak nasaun hotu-hotu iha ona lei protokolu Estadu, i Timor-Leste seidauk, maske lei ne'e iha, mas ita seidauk implementa. Tanba ne'e maka liuhusi audiénsia públika ne'ebé ohin Komisaun B realiza, ministériu relevante sira ne'ebé sei sai hanesan implementadór ba lei refere, iha ona konkordánsia katak parte sira sei tuur hamutuk atu prepara dekretu de implementasaun, depois informa, sei informa ba Komisaun B atu halo. Enkuantu Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas hateten, lei presedénsia protokolu Estadu Timor-Leste ne'e, ninia implementasaun prátika ne'e ba organizasaun resesaun protokolares no serimoniais iha Estadu, no kestaun ne'e sei halo konkordánsia entre nivel ministeriál, hodi kria dekretu-lei ba implementasaun atu diskute, hodi hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru molok submete ba Parlamentu Nasionál. Ministru Negósius Estranjeirus, Ministru da Defeza, no mós Ministru Administrasaun Estatál, Vise-Ministra Asuntus ASEAN, mai audiénsia ho Komisaun B Parlamentu Nasionál, liuliu trata ba asuntu ida importante tebes maka kona-ba presedénsias protokolu Estadu ita-nian. Lei número 4 de 2024, ne'ebé ke aprovadu iha jullu, ninia implementasaun prátika ba organizasaun resesaun protokolares no serimoniais iha ita-nia Estadu. Iha kestaun ida-ne'e, ita-nia distintu deputadu sira, liuhusi señór Prezidente Komisaun B ho ekipa sira hotu, husu atu bele klarifika kona-ba implementasaun depois de lei kona-ba precedências protokolu do Estadu ne'e aprovadu iha jullu 2024. I importante mós prezensa ministrus, Ministru Administrasaun Estatál, Ministru Defeza, atu bele haree koordenasaun prátika kona-ba implementasaun ne'e. I partikularmente husi Ministru da Defeza maka hato'o proposta alterasaun ida ba precedências ne'ebé ke ligadu liu ba ita-nia Sua Exelénsia Xefe Estadu-Maiór Jerál das Forsas Armadas nia pozisaun, ne'ebé ke iha ne'ebá kestaun ne'e ami sei lori ba iha nivel governu diskute, depois iha ba hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru, depois sei submete mai Parlamentu alterasaun. Pontu seluk ne'ebé ke aprezenta mós husi Ministru Administrasaun Estatál, señór Tomás Cabral, maka ita tenke define, klasifika espesifikamente ida maka protokolu do Estadu, ida serimónia do Estadu. Iha ninia karakterístika, iha nia natureza, ne'ebé ke protokolu do Estadu kompletamente responsabilidade husi Ministério dos Negócios Estrangeiros, liuliu kona-ba xefe protokolu do Estadu, i serimónia do Estadu, asuntu importante ne'ebé ke prezide diretamente husi ita-nia Primeiru-Ministru. Iha ne'ebá Konsellu Ministrus sei deside atu bele estabelese Komisaun Nasionál ba realizasaun serimónias do Estadu, hanesan akontese daudaun, ne'ebé ke ita-nia prezidente ba serimónia, organizasaun serimónia nasionál ne'e, prezide husi doutór, señór Tomás Cabral rasik. Ita haree ezemplu ida maka vizita Sua Santidade Matebian Papa Francisco mai Timor. Ne'e asuntu ida ne'ebé ke importante tebes koordenasaun kona-ba protokolu, kona-ba atendimentu. I ha'u hanoin katak ikus Komisaun B kontinua fó apoiu ba atu bele ministériu sira mutu hamutuk haree kona-ba alterasaun ba presedentes protokolares ne'e. Ha'u hanoin di'ak liután para atu bele futuramente iha exercício das funções, receções cerimoniais ou protocolares do Estado, nia sekuénsia, nia sitting sira ne'e bele tuir regras i bele tuir duni mós graus de presedénsia ne'ebé ke deside. Ha'u hanoin asuntu ne'e mak ita ko'alia i ita mós konsidera katak Timor-Leste agora iha ninia papél iha ámbitu kooperasaun multilaterál barak tebes, ita prezide agora neste momento, ita prezide kona-ba CPLP, ita mós hori bainrua iha Ministério dos Negócios Estrangeiros halo ona entrega téknika kona-ba Timor-Leste nu'udar prezidénsia ba Estadus Menus Dezenvolvidus, ne'ebé ke kuaze 46 países iha mundu tomak, ne'ebé ke ita prezide, ne'ebé atualmente iha ita-nia embaixadór ida Dão Barbosa mak hetan konfiansa mundiál atu bele lidera prosesu ne'e ho ninia lideransa ka gia hosi Ministério dos Negócios Estrangeiros. Ha'u hanoin tanba ida-ne'e asuntu sira-ne'e i futuru breve, la kleur, 2029, Timor-Leste desididu atu prezide ASEAN, ne'e dezafiu boot ba ita, ba ita-nia Estadu. Ita tenke prepara didi'ak duni, intensifika formasaun, preparasaun téknika, buat hotu-hotu para ita atu bele servisu, koordena didi'ak kona-ba serimónia sira-ne'e futuru. I papél ita-boot sira média importante tebetebes. Ha'u hanoin ne'e maka ohin sesaun ne'ebé ke ami ministru na'in-tolu, vise-ministra mai marka prezensa, audiénsia Komisaun B Parlamentu Nasionál atu esplika, i atu bele halo diskusaun di'ak liután nivel governu, depois mai propoin iha ne'e. Asuntu mak ne'e de'it, obrigadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.